Sura fillandi, i na tanaŋa Suratu Al-Baqara. Suranu ku, toxonu ku benu giya. I na ti toxonu ku feti nanti tawqifiyatu. A ga ni nanti ko Allah subhanahu wa ta'ala yimme ande sura ke toxo ra nanti na yaxaren tora Baqara. Ma Nabi yimme ande toxo kere, i sere ante ke toxo bakki, kempe. A ga yanqa kubanu waxati, saybanu, i mana do toxonu ku tariya. Wa, naam, ke ɲa na ŋoɲi sura bane, toxonu filli, toxonu tiki, ma naxato yimme. Yere ke toxo ra nda na Suratu Baqara, parce que na yaxaren pinko ŋa ɲa na noxon. Xisa ŋa noxo, xisa be ga tini ti na yaxaren xisa. Yo, xisa toxo ta na ŋa ti Suratul Baqara. Qur'ana sura fillandi ɲa ni, ayo ɲirige 286, ani Qur'ana sorontu fo gille. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. 12 do soro ke be yan Qur'ana noxon ŋa, i joppe ti harfu kutu kutu ndo kundu. Ay goni alif lam mim, ay goni alif lam mim ra, ay goni alif, sad, ay goni qaf, ay goni nun wal qalam, ay goni yasin, wa hakaza. Ku soro benu ga joppe ti ku harfu kutu kutu ndo kundu ya. Qur'ana soro ku noxon di, 12 wa ni. O ga digande pe be ko alif lam kama ken ya faren hadise be gari, Muslim ga filla. Fare alayhi salatu wassalam ga jaabi nanti, i be ga na harfe bane xara Qur'an noxon di, wo sifana da baraju 10. I nta tini alif lam mim ken ni harfe bane be xa, lakin alif ken ni harfe, lam harfe, mim harfe. Harfe alif lam mim, harfu sikki, ande kanji ke baraja kira. ذلك الكتاب, ke kitabe kunu. I to maxa ti kiteren kitabe. Ken no de la to ni Qur'ana tinta ɲa la ta. A na ti ذلك الكتاب, ke kitabe kunu. لا ريب, sikka nta, sikka nta. Yogonu, xa ga na korosi, xa Qur'anu kuri yogonu maxa. I wa, bawo ke wo fondo fondu ti ke wona kama. Fi ke da hawo ke kama fondo fondu ti ke wono. I na ti na, nanti ta'anuqul ayi, ayu ngere me embrasser. An ga ti la rayba, an da nga nan na sigi, an na ti sere ko ngere sigi, an na ti sikka nta. Ken da an na ti fihi guda, kande ngai. Magana nte ga i manna ti la rayba fihi, sikka nta kitabe ke ya. Ken da an na continuer daga na ti hudan lil muttaqina. Kande yani, Allah kan nan la. Allah kan nan ke to ganti to Allah inna gi to, Allah miri ma ko da ti kamo. الذين, ku benu, يؤمنون بالغيب, i ga limanan ka hono ti ghaibu, fi min ragange. I ma kabura wari de muwa, i ma wari kebe ga, i ma wari de muwa, i kanu, i tongoni te i kanu. Lagara ko tambara kebe ga, i ma wari de muwa, i tongoni te i kanu. Ken ga na dangi mijanu ŋono ŋa, silatu ŋono ŋa, kantaratu ŋono, ponge, ke ŋono, ken dangi en pala arjanna wono, jahannaba wono, kawsara ko wala ŋono, kusu mugo ay mi wori tongoni ti ya bil ghaib. I ma Allah i ma wori tongoni ti bil ghaib. ويقيمون الصلاة. Yo sallen tigindini, a waxati, a do duma kande, do Allah kande. ومما رزقناهم ينفقون. Yo na faxani baka kebe, ke Allah gadi wori gay. I na sadaqa magandi, i na sadaqatul wajiban ka bana gini zakka. والذين يؤمنون بما أنزل إليك. Allah kannanu ni yemunya, i kubunu ga limanan ka wono ti fo be giri yan kan ka tanga gini ke Qur'ana ko. Qur'ana ke tanu me gidi be to woni ta suyana ta sugira Allah no kunya. وما أنزل من قبلك. Ado giri ke be yan kan yan kan a gini Tawrata, Linjilu. Ado Jaburu no telle. Ado Sufu Ibrahim wa Musa. وبالآخرة هم يوقنون. I kun ay wo dan kana kono ti laxaran. أولئك, kuma kun sere dun kono, على هدى, yo kande kama, من ربهم, na giri kama. وأولئك هم المفلحون. Kuma kun sere dun kono, ko ani taqdira kitano, ya Rabbi, Allah ga no kafiya. إن الذين كفروا, yemmu ku woni kafirawo. سواء عليهم, an bani maxa, أأنذرتهم, an di gongo ba, أم لم تنذرهم, ma walla imme, amma hay, an mi gongo, لا يؤمنون, i tele mananga. Madama kafiri ɲa gani, gongo nun ta har bani sorono kafiri. Allah ki di maxa nanti kafirun yani, i bire kafira ko, i kalla kafira ko, gongon ta fofo sorono kunga. Alla ga kitu kunu maxa nanti i wo Islam limanan ga wono ko Abu Sufyana. A di kafira wuntu de bere xafa na Islamaxu. Yo gongo ne fo sorono kuni. ختم الله على قلوبهم. Alla bexini sondomu maxa. I sondomu ku bexinte yani. A ri kone ɲa soxona kama kundu, a bexinte. An ga na ko moxo moxo, a ti kille kita ga rono. Metere nun te yi, boto misanun te yi, a ga rono, kille suntono, a bexinte yani, na suti, na tere lew. وعلى سمعهم, a di mugu yonka kama, wa lungu yango nugu, bexe ɲani xa kama, i lungunto yani. Annasi no, wa kembara annasi, وعلى أبصارهم غشاوة. Kufa ŋu saxa i wallun xa kama, kufa. Kufa ŋu saxa i sondo noro nun kama. Sondo noro nu ku, kufa ɲan caxa kama. ولهم عذاب عظيم. Yangan xata yi danga a derege. ومن الناس من يقول آمنا بالله. Aw gelli soronga yemme a ga tini wo tongoni ti Alla. Wo tongoni ti Alla na ko laxe ke yan sondo me munafiqunu yan. وباليوم الآخر, a do kota legere. وما هم بمؤمنين. Alla dale, وما هم, a ti ku feti mu'min. Yo koy laxe ɲa anti sondo. Yena ko na gelli keno ko na ti munafiqu. A funti Medina yi. Munafiqu me Makka de. Ani bere ke wuce sunya Makka, ka munafiqu dura meno. Ngila hala ke no nga, ama loge, ama kile kita. Kafira go do mushrika wani Makka. Munafiqu ngi funti Medina yi. Abdullah ibn Ubay ibn Sulul ani président gore. I kana ngi manke. يخادعون الله والذين آمنوا. I kuntinina Alla goto, a do yemmu benu ga mu'mina. An ga na tango fo gotono, kebe Alla ga nta gotono, an na ɲima gotono. Arabu le ke tali katwa. من خدع من لا يخدع، فإنما يخدع نفسه. Ibn nasi wo sere gotono. A ga ra nta kama gotono. A ga ɲima gotono. Ken ni Allah subhanahu wa ta'ala. I kuntini kunna Alla nene, ti walla gotono. Ti i la kunga o tongondi. Anti sondo mundi. I kama i ma gotono. I ni ma nene. وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Inte kama i ga sere tana su nene ne, kante i manu, inte tu. وما يشعرون, inte tu, a ke ko mbala kuna, ti fo sere ne, anti ngani da pere wala xara ko tande. Na dalla i metu, o ma ya tu. Kam wala go buyini, la, la, la. Kenta fo wosironiya. في قلوبهم مرض. Ayi sondo mundi watte. Munafiqu ngani kenga. A do kafira kunu. A do fila kafe, a do ngani buru. فزادهم الله مرضا. Alla di jidi watte. Fo a kapi maxa daga na ko ta. Awo mu'minin ka anga mu'mina ko ke. Goli tira ɲan ke tanan ke ndatta. A fitana ta kude, kude, kude. Goli buru ɲanga nan ka fo buru ke an ke fana xara nga telle. ولهم عذاب أليم. Yangan kata yida mamanda na gani. Yo, na gumundo Qur'ane, tuwano nto danga ti alimu suba Qur'ane ya. Bimana mu'lim. Alimu bimana mu'lim. Qala bi fa'il, maf'ul bimana fa'il. Mamanda na gani. بما كانوا يكذبون. Na sababu ɲa ma, i ga ni garo ko no ko mo. Na ko ila ke woto ngoni anti sonomu. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض. I ga na ti dangani he, kama ga bono ni ɲan kamma. Alla da o kanu, na annabi ɲi me mu ma ɲa kay kasu, na kitabe ɲan kandi. To na fo sire, o na fo bure ngara, xari fo bure ɲan ke wara. Ha? Alla do ko a kanu, a da annabi ɲi me liti, na kitabu ɲan kandi. Xari ko ni bure ɲan ngara ke da. لا تفسدوا في الأرض. قالوا, ani, i na ti, إنما نحن مصلحون. Ayi, o kuni sironda no ɲayi. O ni mulle ya, o da Yahuda nun tuna ɲa bane, o do wa Nasara nun tuna ɲa bane. Awo, ken palle, ngani budanto maxa. ألا إنهم هم المفسدون. Ala, na hukumunti, ala ke danga mana, أداة استفتاح والتنبيه. Keni rawunden te fanya i na ti ala na mu tongon ya tongon te ban banke. إنهم, i kun mene, هم المفسدون. I kun ni mesana no kuwani bonondano. ولكن لا يشعرون. Xa i nta tuwa. Tuwambala ko be xa gani, an ti na fana lahara kota. Bonu i ma ya ga muru. Alla do mukallafa ko tona ya ga muru. I kun bara ya ga muru ndesu. O ken la ɲa preuve ya, i ga tini Alla ko Alla ni me de suba Qur'an no ŋa, o Baqara no ŋa, aya 12 ndan to, o ga buyini kamo. O ti la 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 ken har bane sino, parce que ke xana ya ga mura, hadama renmu hakkilo ɲaana xay. Dabanu ga ni kuɲan kata tini, Alla ku me ya tu. Ka hadama renme, yan kena dene Alla no ko na ti me ya tu. Keni ga yan ke tanya. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس. I ga na ti daga he, he, xa tonŋundi xo soron ga tonŋundi moxo be, Abubakar Siddiq no, Umar ibn Khattab ni, Bilal no. Xa na tonŋundi xa la tini ko kundu, xa na munafaqa um begay. قالوا, ani mu, i ga na mu limbe ke kata. Silame sahabante ga tanu yimen duruku. I na ti me daga. أنؤمن كما آمن السفهاء. He, sabo kuna tonŋundi ko xawyu moxo. E, ari karba. Akine kiya. Anna silamaxu be, yangan kate nga da bate. Ka kuma wari ga Bilal yangan kate, ga tella to ni dunu kate nga ma. Ka kuma wari gere Amaru mara baba kari, tiga Amaru imme kate ga yangan kate na. Kini xawya ko ɲa, ke baga. Anta ko Allah ka dana tan to ni sere ga duno, annan ka sara wonde beri. I diga me kene ke. ألا إنهم هم السفهاء. Xatarinke xa na mugi, i ku soxo, ki soxo ko ŋano, ku wa ni xawyu. Mana ku wa ni haqilan loxo. ولكن لا يعلم. Xa me sono, i nte tu. وإذا لقوا الذين آمنوا. Gelli do yemmu ga na gamu. Ku benu go limanan kawo. قالوا, i na ti daga آمنا, o xa mene, o xa tonŋundi mene. O xa tonŋundi, o ra xa suwan bana. وإذا خلوا إلى شياطينهم, i ga na yangere kati setanu. Setanu kuni konu, i man ko xirisu. I ga na ti xirisu kunu kungata, xirisu kuna ti, a, xa ga daga daga na kare man ko le. Wala mugu ti, xa de kese baro, kese baro ko. Ani mu, a, la, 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 xa, ani mu, a, إنا معكم. Wona da xa bate. إنما نحن مستهزئون. O kuni to dum bogo na xa ga de kebe mugu. Wallahi, o so iniya. O ga bagu de ben, o ga de kebe ko ngara ya, o kura go ti, o tongono, tongono, wallahi, o so iniya. O de kamanan jiya. Allah xa dali, الله يستهزئ بهم. Allah xa wo tolinda gunyana te, mana nati Allah wa ituwana ti tolinda o keme. Min babil mushakala. Ana hakilan do mo gari sifa kama kana, inshallah. I na ti kata Allah xa wo toyini. Kata Allah xa wo deber buru kutini, ma Allah wo fera kutini. Wona ti keni min babil mushakala, gede golle ɲa moxo mari tuwati kemme. ويمدهم, a wi jidini في طغيانهم, iya dan ta wonni يعمهون, ga gere gere. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Kuma an kutu bure dun konu, wande sankundaxu faraxu ti kanne. An xawo tangana ga biki an gere ga xobe. La budda, samanu ado masmunu ya. Samanu do masmunu ya. Samanu, jonko ado jonko ra fo. Ganna te bitigi ɲo ke mo tanga ma fo wo fo wara mo. E wonna kembe ko be xa ke faraxu ni meya. Tremende, xa de, xa faraxu ni meya. An gere xalis no kubu nan digere ga. Kumbe pete Allah te bitigi ɲo ke mo, ko ma ga. Allah te jura ɲo ke mo tanga ma xalis no to ma. Xa ke faraxu ni meya. Sasa Allah di ito waranna ko ni ya soro. Wa i daga limanan ka ko, kafira ko, a toxon kadi, kafira ko, sankunda ko, manga to ɲayi. I do limanan ka ko, ɲa xarti daga daga. I do limanan ka ko ke, i ken kiri biti gumenga, i sankunda ko ke wutu. Kenja gune, kela wutu no ba. فما ربحت تجارتهم, i ga gune metono. وما كانوا, i kuma ɲa مهتدين, kande yemu. Allah fagar ni, wa talinu fili a katu. مثل الماء, النار, ado مثل الماء. Tali fana ke i na ti ken danga, wa indi gange. Iblisa shaytan iri kunta ga baka imenga. Tali filandi ke ti ken danga ji gange. Baba Adama ramu, i kuɲanta ga baka jinga. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Munafiqin ku maxan kuto, a wo xo yemme, a ga da yimben ku. Munafiqin gari, a ga ti laxe nanti Islama, a ga anti sondome. A misalen ya fay ke, ke be ga da yimben ku mu. فلما أضاءت ما حوله. Biren ŋa a ga Qur'an di ke be ga karo. A ma ti dare, da kin na Qur'an me, أضاء, hamza ɲa. An ga da hamza leta, a ya de, mafulu leti. Amma kene mafulu bi. Imbe kene muannas na kene kita أضاءت. A ga Qur'an ni ma fonga hawlahu, a ga yimbe kumanan kara. Qur'an ga bokudu, a ga yimbe kuma baga, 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 Qur'an bo wa karo ku. ذهب الله بنورهم. Alla daga ti noro, a yimbe ke a tugu ma kumunte, xa noron dai. Yo munafiqin kiya. Ane laqi ke tan sondo me. Hagan sondo me nga, gar furdusu. وتركهم في ظلمات. Alla di toxo bitan binnu. لا يبصرون. Inda wari. Alla wari gare. Alla ti gare ɲa bitan bin. Ina la zulumat. Ane ɲa na jomu ɲa Qur'ano. Donc, ke kenni, a ti kenda huda, walla xa nur, walla haqqu, an kuma bi lafz al ifrad. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Ale ke ma ngudomu. Subhanallah. Are ko tanu fila ko bagara no ke. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Kimo kan. صم lungunto ani. بكم mumunto ani kay. عمي finkinto ani. فهم kunga لا يرجعون, i ra nta sagana. Ya kebe no, i ra nta bakke. Finkundo mumuye, aro, ya to kare lunguye, mumuye, fingu. Ku mangutunu siki. To ke no nga, i ra nta sagana bakka no ni kasi. أو كصيب, tani filaneni kiya, i na ti kenda masalu الماء, jigange. I misalan ŋo ko kamma texe, mana ti kan xore, ma kamma texe dun konu. Sonu ko kusu kongo. Kamma texe, i misalan ŋo ko kan xore, ma kamma texe dun konu, soro benu ga kamme ŋure. Debindara na kan xore, xore ko sigiri. من السماء, kamme ke, ga yan kana ngiri kamo. فيه ظلمات, bitanga. Amatu, kamme nga har kiye, kiye nga na kamundo filo, kamme nga har kiye mo ko bitanga non. Saka daga nya wuro. ظلمات, bitanga, bite bane, tati bitanga, kitara tata na, dipi, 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 me kamo. Kinga ati ga nga ne lamuno kayni, anga tele kare lampa, anga lampa kana kine, wala ka toro sungutu, bitanga. Naam. Dipe ke ɲa kinga da hala kundu, a kitira to tinga dipe dipe me kamma. ورعد, ado kamme bira kanne. وبرق, ado mete ɲak. يجعلون أصابعهم في آذانهم. Amma sabati tiringa de kebe. Amma dalla no de. Fongu man bayar ni, amma dalla de. Iyo. A ga ni kebe ni. يجعلون أصابعهم في آذانهم. I ga dawo min bere no. I kitin doro mullo no, i toro no goni. An kay motu doro mun doro doro toro no, ka mubalaga ɲani. Toron tutinde kitin doro bana wato. Harinya doro. Harinya keni mubalaga na samparan kinyawni. من الصواعق, gelli kamme walankanci. Kamme ke ga walankanci ni mankan xore ke anti no kam mum ba yang yerme ya. Ni ke tundura mun suti i torono. Ko tundura mun ko ni torono su suti ya. حذر الموت, kalle kamera. I na ti hadara ke na gumun na ko ya ta na tibin dane nanti mafulu li ajlihi. Na hunna kono go har korosi di matere. Aga magga mo kana kore. Axa ni dangi. والله محيط بالكافرين. Alla go in ka tunta yana si kafirun. يكاد البرق يخطف أبصارهم. Mete ɲaxen ŋo sintono, a ga yaxo njepetini. Mete ɲaxe ke, an tino wa fa yaxo ku jepetini. Yana fa mulla na kanda nanti yala halando Qur'ane. Qur'ane tonŋu ke a di kunga ke sankunda ko bide be. Tonŋun paye, a kulu kulen paye yaxo ŋure me Qur'an wala. كلما أضاء لهم, biro bira gana Qurayra. O menu, an me an du misale, an man, an an du misale, nan du misale, a di, an ŋo karama se wuran ŋer nanda. Nan tanga terne, bite, bite, wuron bite, awa, axa, kan kore ke be kudi kundu, dinya taxu, taxu, taxu den. A ga na ɲi no ko kuna na kure ŋera a kilen ba bido ke. Jawo ni ko yoro dinya fonne. Ona ko sini ke kundu. Kuna téléphone o da fatigi o mara garo dinya xadi. Anga ɲi no ko garo ne ka. O ni wara dinya, ya ka kilen ba bido ke. Ku ga na halan bay kunu yayi, Islam o ke no gonni. Islam kullu fati, kafir kullu fati. وإذا أظلم عليهم قاموا. A ga na bita i maxa i na toxo siki gere gere ndo, ma ga na ɲi no ko ka yo kure ŋa na bugu i na tere. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. Alla ga nde xanu. A daga ti muguyu, a di wallu. Maxa ta ganda Alla xanu de, ken maɲa. Parce que ken ŋa ande xanu ŋolinde Alla kamma, fo ma do golinde Alla kamma. Alla ŋolini fofo kamma. Ke son ŋa xana metana mo de. Nanti a ganda Alla saga, Alla ganda Alla xanu, ken ŋa ra de. Nanti Alla gande xanu, Alla gande saga. Alla gande xanu, ganca daga ti mugu ni wallu. Kan metanya ti kiyana ya uku, nya yi wutu baki maxa liw. A na filin ka tugu kutu, ko an ga walla ga kuran ka tugu kutu no moxo be. I mugu ku ga, ewa, filin ka tugu be ga xa ni ka kutu baki. إن الله على كل شيء قدير. Alla ni aranya fo ma. يا أيها الناس. I toranga ti يا أيها الناس ga sora su kenni Makka yi. Qur'ana ni tuwanu nda jerin ton kutandi maxa ti kembe ton. Ke sora kunda a susu yan ga a Medina yi. يا أيها الناس fa no. Suratu Nisa ya ga joto يا أيها الناس a ga yan ga Medina yi. Yo kebe gani sahaba nga kinne يا أيها الذين آمنوا ga sora su ya kinyan ga Medina yi. Yo, madaniyanu do makkiyanu, يا أيها الناس ni su noxo ŋa keta. Ha fo gebe ni makkiyanu ɲa. Kati yera kunu يا أيها الناس ya soro اعبدوا ربكم. Hamdu wasili ke maxa diga mun de. Anna danga kamanati يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Aga gebe ne ne mbono ya nati يا أيها الناس اعبدوا ma u ke ko. An ga na ti nan dangine annati يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Ya soro xara kama batu. الذي kebe خلقكم. A ga da xa taga. والذين من قبلكم. Ado yemmu benu ga dangi xa kane geli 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 baba Adam. Ado ku benu ga na xa falle. لعلكم تتقون. La'alla xaw kana nan to an ga lambate, an ga da lambata no batte, an ga muku ko to si ko nganda, an ga kutuban tere, waju nan tere, conférence tere. Alini kana la ya. الذي Alla kebe جعل لكم الأرض فراشا. A ga da ɲiɲe nga xana nga buyare. والسماء بناء. Ay kamunya tagay. وأنزل من السماء ماء. Ay an fani nangiri kamu ji. مفعول به. فأخرج به من الثمرات. A bagani ti ke ji yange litiramu. رزقا warjare لكم xara. فلا تجعلوا لله أندادا. Xa maxa tenu ɲa Alla ra. Tenu, xa maxa tenu ɲa Alla ra. Xa maxa girundo, solondo, kuntana, matu ke fana Alla. وأنتم تعلمون. Xa ga yi mawtu nanti Alla ni bayanya. Xa ga yi mawtu nanti, awa, fotana bete ke fana Alla gare ya. Sigan ke ni me kitenna solle ndeberi, mani menara giri, giri farambere mutu. Anna yere re xarit nanti, ken nan ken kama. An ko ken gare ya. An ke ni mo ken to ke tanti, ken gare ya. وإن كنتم في ريب. Gelli xa ga na ɲi, xa ga sikka do gere gere. مما gelli fonga نزلنا على عبدنا. O ga ri ya kan do kome. Qur'an ke harsa sikka na gere gere ɲa ga xa maxa. فأتوا بسورة من مثله. Xa ri ti sora baane nangiri, awa, a misilunga, a ga ni Muhammadu me. Muhammadu me gebe gebe wa xa maxa. Xa ga ni Arabu lemu ɲa, Muhammadu me gebe gebe wa xa maxa. Xa ri ti sora baane, a ga ko Qur'an sora moxo, nangiri Muhammadu me ya. Aywa, marhaba, kene a tafsire bo. Tafsire ta ina ti من مثله gelli Qur'an ke me. Sora baane. A ga ti ni Qur'an ke mo mantuya. Ma ga ti soro tami, ma ga ti ni laliti sora baane. Xa ay baane mi ken gore. وادعوا شهداءكم, xa na xa seedanon xiri. O ga na lefina a ko Soninkan xanne ɲi me, parce que xa da xa demandanon xiri. من دون الله, gella Alla tana. Nanti Alla ga ti kebe, Alla ga ti Muhammadu ga ti Alla xanne yan ke. A ku yi mena Arabi lemu ɲora wa, a me deberini, Alla ni ta xa be koy. A xa ri ti a me sora baane. من دون الله ke wala Alla yi meni ta xa be ku yi mena wa, ku yi mena Arabi lemu ɲora wa Arabi xannen ko. إن كنتم صادقين. Gelli xa ga ni tonko ŋano yayi, nanti Muhammadu a gare ɲa kutu. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Xa ga ma deberi sasa, Qur'ane ga yanqana sasa kulu, xa ga ma deberi su xaranta xarana deberi. Ya to Qur'ane ga yanqata, a di Arabin xannen kutu baka Arabi lemmen nenen kamma, a di ɲa, a da Qur'ane, Arabin xannen lo sere ɲa nenen kamma, kebe gede xara. Kebe gede xara. An ŋo, awa, an ni Arabe ŋa, an da ko, a suga, amma ko mbonga, an pe Arabe, kebe gede xara, ke ɲa xanne ni keta. Kena keta, xa ga ma deberi lenki. Yalla ni xaybu tu, xantar na deberi xadi. وإن لم تفعلوا, o ga ko tambe lenki, xa ga ma deberi su, ولن تفعلوا, xantar na deberi xadi. فاتقوا النار. Xari tanga loro xado yimben daxa, xari tanga loro xado yimben daxa. التي yimbe kebe وقودها الناس والحجارة. A sunku mangani soron do gide. I ga ni gidu kumanu bata, yawa, i na gidu ku, i na yonki lono ku ɲa, i na yiro ni maxa jahannaba noxon di. Kuro manne, kuro na fo tallankati butun xasa. Kasu ya ko ngana kani kama, butun xasa, o ni ko a bata, ko a ɲa sababu gare yimbe, yimbe. أعدت للكافرين. Ke yimbe kumi gari tawon kafirunun kane. وبشر الذين آمنوا. Alla yemmu ɲaxalindi ni nimisi wasa, ku benu ga limanan kawo. Basara, i ga da wutu ke xote, ke ɲaxalen ŋa na ra ŋa, an pete ke sadaɲin tuku, i na xotanta maɲe maɲe. I ga na a musu na ŋara ɲaxale, sita ke kiɲa na kundu, an ɲaxali buru. Sadaɲin tuku maɲe maɲe, xota wutu, a wa fatan xote ŋa, basara, i ti bashir. An na a fete maɲe maɲe nda kamma. A wure an ni ɲaxali. Ku benu ga limanan kawo. وعملوا الصالحات, i ga da golli suru ɲa. أن لهم جنات. Nanti arjannan kanu ŋi da. تجري من تحتها الأنهار, fanxoro, xolu xoro ŋa wuruni wure. كلما رزقوا منها من ثمرة. Bire wo bire i ga ni warja arjanna ke di i ga ni tireme. Melekanu benu ga rune maxa sobanu lelle. Ko Alla yimme ga da dali Qur'ano. Sobanu lelle. I do warja ga rune soban xalle, lellan xalle. Kena ga tanana ti رزقا. Ken maf'ul bihi ɲa yi. رزقوا منها, waw ke, رزقوا waw ke ni naibu fa'il ɲa. من ثمرة رزقا. Wona رزقا ke ɲa maf'ul bihi ŋa. رزقوا منها من ثمرة رزقا. Wona ɲa, aywa, مفعول مطلق للتأكيد. نعم. قالوا, arjanna lemu kuna ti, هذا الذي رزقنا من قبل. E ke ni fo ŋa i ga do warja ke ku kane, e ti soxuba ke i tire mun ku a fay, ku i tire bana i di gari lelle ke xadi. Ma, i na ti, a raw ɲa na i mina, i na ti, n ga to i dunan bere ke, n ti ku i tire mo a ɲo maxa, wankarun do, awa, bumanun do kuntana. Melekanu kuna ti, ayi, Alla ko ma, ayi ga kilerunu ko an bana ka daga mun dema. Alla dali, وأوتوا، وأوتوا. Firu ke de taga majhulu ɲa, waw ke naibu fa'il ɲa. وأتوا به متشابها، متشابها ke ni suna hali. I ri arjanna lemu ŋa, i ri ku bihi ti arjanna i tire mu ŋa متشابها, i do duna xallun ŋa me xawante na ko kiloro ŋa finte da hame. ولهم فيها أزواج مطهرة, yaxarun ŋi ma, yaxu ɲande, i di, yaxun to ɲani, yaxu ke ke timme moxo sonti, sunna ma ko, Qur'an ga ma ko. Yo yaxaru ku fotina di kini ande ga ni kundu, a xa Alla di ɲangi da yaxu ɲa. Xa yaxu ŋa ɲa ti kille be kama me ke inde tayin kini. O ma wari Qur'an, o ma wari sunna. A ti da أزواج. Ma walla xa arjanna ku, ku inu kunu ga no duran ɲa ko feti, i giri ni kombo no ko tay, a ɲa kan kalle ya. Ni duna yaxaru ku be no xa garu di ba arjanna xa di ga, yaxaru ŋa kara yo be ka tenga ya kenya. Ay su wana meni arjanna ya a kalle ni. A ga lagari go lagari ke ma. I na ti daga أزواج مطهرة yaxarin jannu. بكل معنى الكلمة. Kelma ke mana tuwani sunna ko tanjin te bakiya fofo, an ga time fofo ya ga baka hadamaren me har jebere. Time nga jebere te bakiya. وهم فيها خالدون, illa men tonga no kule, kule, kule. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما. Alla nta wa yagunu i na foroxo nane tali katu. I to maxa ko kundu. A wuti fo bure katu, parce que Alla yagundo, Alla tana yagunte bana. I to bana ken ko su to a o re jikku mono de, parce que o ta Alla nta yagunu. Wati la la la, ليس كمثله شيء. Kama ga dungo ga tawilu no, Alla maxa kutono. Wala tawilu pige wara. Alla yimme gidi duma kutu moxo ma ti wo wari no ku xa wari ni. O rante wari moxo. ليس كمثله شيء. Wona to kunta لا يستحيي. Aw ko suratul Ahzab nan ti Alla nta yagunu to ko. Wona to ken wala ti إن الله لا يستحيي. Alla nta yagunu. Alla yagu. Alla yagu mbala kundo xallen te bana de. Kebe Alla da ga an xawa kenya. Awa, ka sonu ko na ti Alla nti du fungono. أن يضرب مثلا, i xa ma wutu ti men kunu, i ra wutu tafsir kitabu ɲa. An ti du fungono na nkatundi, مثلا ما, foroxo nane tali. مثلا ما, Foroxonane sari. Ba'udatan, ken ga ɲa suwa sirime, fama fawqa, walla fulo ga kamma. Alla de, sama miran jaran ko Qur'an ke na, hinya ko Qur'an ke no. Ti Qur'an be Alla diga, Alla nan Qur'an ta ku ko ngenda. Walla di, i ke me xoro, i sagande da, yo xoro ni to ko ngenda ba. Mun mu famu, kafir ɲan Qur'an famu. Fa amma alladhina amanu, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Amma ku benu ga mu'mina ko ku ŋo tu, dan kana ko kamananti, to ŋo ɲa nangiri kaman no. Wa amma alladhina kafaru, amma ku benu kafira, fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala. Ku ŋo tini he, Alla gari mandara muru ku ya kai. En daga na talin kata, ande talin kata fo xoro xoro xoro. Ma ku fo ni raga ko kunu. Alla nan xoro kera. Kafir ya ken ko. Kamanan da lati, yudillu bihi kathira. Yudillu bihi kathira. Aw tere gebe sankundini ti kutanunu. Wa yahdi bihi kathiran. Aw tere gebe sakkanana ti tanunu kuya. Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Anta ya tere su sankundini ti kutanunu ganta saran pase unu. An ga no tirni na on karo ti fasiqina ke mafulu bihi ya. Na sogoti, na hukumun ti al-kalamu manfi, katande ŋo diga mendi ma ke daga no. Mustasna minhu ka mahzufa kanu bakano. Kember uriba al-mustasna ala hasab mawqihi kama law kanat illa ghayra mawjuda. Hayna ɲa ta yakun. Kuna ti fasiqina ke mafulu bihi ya. Alladhina, fasiqina yemmu yanquduna ahda Allah, Alla la ngurja. Alla gere baba Adama taga, Alla da i soren ŋurni baba Adama fallen kama, lemmun cude meni barambane, a ti da alastu bi rabbikum, qalu bala. I be ndari ken palle ke tange bara Alla batan layru murundi. Min ba'di mithaqi, layru ntiti nden balle. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. I wo fon kutun Alla ga ɲaame tina a tanan toni a ga ni sumpu. Ma an ga na buke men no anati, annabi ni mun do mena ga ni sumpun kutu non ka, parce que i tongoni, i woni tongoni ti Musa, i kafira ko ti Isa do Muhammad. I woni ka tongoni ti wa Isa, i kafira ko ti Muhammad, sumpun kutu do mena. Alla ga ti ya wa an toki ya i kunna kutu. Wa yufsiduna fil ardi, wo bono ɲaana ɲiiɲen kanma. Wa ulaika humul khasiruna. Kuma an kutu bure dun ko no kuwani perdindo. Kuwani takki bonon tonga. Khasara na kuwati. Kayfa takfuruna billahi. Men moxo xani xa ga kafirun ti Allah. Wa kuntum amwata, xa ni furu. Xa ni furu. Fa ahyakum, a da xa ŋerindi. Thumma, ken palle, yumitukum, a wa xa kerni. Thumma yuhyikum, ken palle, a wa xa ŋerindi xadi. Thumma ilayhi turja'un. Ken palle, wa xa sagandini kasi Allah. Xasuna ga me ɲi bara baane, giri giri kota, sama bara, xasuna me ɲi no. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ani kemina ga tagandi xara kebe su da manga ni ne kedi. A da taga xara. Fuqahaunu na wutira nanti, aywa, ketange Allah ti fofo ga ɲanka mede tegora suni halale. Fofo i gana a digamen kiɲando, aywa, nasa ga ndo ti halale ɲani fina. Gano gana daga no gana nasa na roti, nasa ni ke haram. Ala kumunu toxon ko bana, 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 wata ku kun haram do yan. Kenge fata suni halale ɲayi. Suni ge yende gante na wutu fantanga na wala ma ɲando. Ke suni ge yende gante ma nasa ngana ti ke haram de. Yalla imanti taga ni xada. Amma wari, qultu lakum, xa kuɲa dangani. Ma fil ardi jami'an, kebe su ga ɲa susu ida su taga xada. Xanne di gere kebe bagan kadi bakke, Qur'an gere bagan kadi bakke, a ke haramu de. Summa ken palle istawa, a ɲero, summa nte tartibi ritere. Naw anga summa tu naw nga no kebe kembe. Xanna gumun kayda ɲan konto, igeme summa golindi na hakkun kine. Ken palle summa ne ma wute gida pa gidalla, gidalla, gidalla. A ga tambe a ga tuma ken bira ɲero kati kamu, na gumu kaydandi. I kuɲan konto igeme summa hakkun kine. Xalla golle pati kenga nanti Allah gere ɲe taga ruta fala tuma wute ne la tara kamu ka taga la. Wala xalla déplacer a gere do ga daga do ke la. Wala suruma dunya utula. Ani batte ke ta, ari ɲe ɲameri na kamu ɲameri kun fa yakun. Thumma istawa ila samai, me xallu funu ngere moxo me o xane no sun ga xano kuno ti ken balle ɲero kati kamu. Fasawwahunna, di ɲero ni sab'a samawati kambo do ɲeri. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Tuwana ɲani ti fofo. Wa idh, bire ɲani, qala rabbuka lil malaikati. An kama ngalla ge dali, a ge ti malaikanu da. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ngere nga ne maxa, nga ɲaŋu ni ɲiye ke soxana. I ga golli ni moxo me, a xarini golli kume, a ga rini soxi. Aywa, o na ke misalen da bunda Allah hadamarenme ta ga ɲa ga ɲa su kunu ku tokki, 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 tokki me moxo be. Aywa, o na misalen da fondi, amma wari avion ga kundu yani, i ga yere daga kanto ni fina, i di ro me ya. I di ro, i daga ni, i monte ya, ke ro yere, ke ro yere, ke ro yere, ke ro, a na simana ya avion, a na giri. O ga Allah fere na i gollunga. Allah kari, arjana wa maxa, jahannaba wa maxa yere. O na i goro kaso, o na i go bagandi. Ke ya na ga ti khalifa. Hadamarenme ya ni na Allah so ke khalifa. Khalifa nda a ga gonni mo ma, o ga gonni kunu ye. Ken balle kini fe ngo kama to na mbeti. Naam. Yeta Allah i meti reti ina ne maxa ina arifini ye. A ga ina tilata kuni arjana arifini maxa ite ke ga ni ga baka. A ga yeli rafiti yan kana ni ne. An mena famu nan dirni ite ke ga bane. Qalu, malaikanu ni wara, i di ŋa ni yanko, ke be gi no, i ti Allah da, ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Yala, a ɲamundi ni, ni yendi ya, yen na gar ni bono da ɲe. I ga na tan nanti, a ke del, i del lanka. I ken ko, del ya ni ma, na yo, i ga jina nu, i haramar mun ka ne, ni bono da ɲa. I di del lanka ken ɲa. Wa yasfiku dima, gar ni foranjo. Foranjo ke, ke ni dina nu ko, o foranjo. O hadamarenmu xa, o xa, o di bononde ɲa, o di foranjo. I na tan na, sina, malaikanu ku ti ga ni fo ke dare. Yo ko konto wa ku sen. An ŋa tu dabba ba tunu ku bono go maxa wo. Be jam bono ku bono go maxa wo. O di deber siman, o di deber o me, ku ga me bono ni, to ma ga. E wanna, ire ken no ku kita xa no ku go sangiya. I na tan da alimta shay'an wa ghabat anka ashiya, an fo na kita xa fo ge ba mo nga. Wa nahnu nusabbihu bihamdik. O ku wa tasbihu ɲaana tanti gande. O yi filli ɲaxatini me noxo ŋa, nanti subhanallah, alhamdulillah, o yi ɲaxatini me noxo. O si me ma ken dan bagare Allah. Wa nuqaddisu laka, o sinna ko ɲaana nda. An ga jeno da baka fofo, o ran jeno baka kenga. Kira maga, e kun to a kun kiya. Qala inni a'lamu ma la ta'lam. Kamana dali, nke Allah fa yi mena mo fo to xante gan. Ko hadamarenmu kundu, aywa, i warni misidun taga, misidu ku ga faka, i warni Qur'ana taga, i warni Alkaba, i warni sunga don tunu, wa haka, i warni jakan kini mai. Naam. Ken balle kata, ade Adama taga. Ade malaika na ɲa bari, ari dora mu tara. Ari dora mutu, aywa, man kanya be gara du ni yana ga, Allah ya tirndi, malaika ne kira suko. A ti yogo, i do, i da man kare xa, ke ke, buturan ko de be gani ni, an be buturan ko tani xay. Ke ke, i do do kuriya de. Yalla ti ken buturan ko ta harta, an to ko senya kamar mun ka, an ni yonki nulla ga, ina ti yara nga malakul maut. Ade Adama taga, an do ta. Ade tuwa wongine. Wa allama Adama al-asma kullaha. Allah de Adama tuyini toxon du su. Awa hadamarenme suran der nanga digamunu, manna toxonu kuwa tu fina. An ga na ro harangilen xanne sasa kunu, fo na toxonu kuwa, i kuɲa kuwa na bane bane. Walla angilen ga na ti woson gan xanne jarna, fo na toxonu kuwa kuwa na bane bane. A ɲa xeyenga. Kullaha. Thumma, ken balle, aradahum ala al-malaikati. Ale, toxoranta fonu nga di ballu malaikanu. Aywa, faqala anbi'uni bi asma'i haula. Allah dari a ti, xa di n xibaari tu ku toxono. In kuntum sadiqina, gelle xa ga ni tonko ŋano, parce que xa ɲa mullin ko nanti, an ta xa fo tana tagana, ke be ga n busu kuya. Aywa, ke ɲa ga ni kuwa, aywa, me firnden baran pay. Me firnden baran pay. Qalu subhanaka. I ti, Allah, senda ko ŋanda. Yalla gana o garanda gace su, senda ko ŋanda. An ta xawa. Awa, o kitungo falle an dangani. An da bo ma. La ilma lana illa ma allamtana. So kun to kuma. Ganta ke banga do tuyini. Innaka antal alim, an ɲa ni tuwana nga al hakim, an ɲa ni kitanan tire. Kitu kutanan tire, kitanan tire nanya. Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim. Allah dala ti Adamu, i xibari ti i menu toxonu ku. Sarahanu wonu de sagandi kati melekanu kuwa. Nanti melekanu kunu gi baga siki i menu toxonu ku gira fina, i menu gari toxonu tu. Keni Jibrilu, keni Mikailu, keni Israfilu, i toxonu ku gira, i menu gari toxonu tu fina. I wono kati aya sagandi kati toxonu fonu kuwa. Kembere xannu ndiga men kongi yera, xannu li kammo. Lani munun te me famu ne di. I na ti tawqifiyatu nu yani, i na ti la la la. Allah de ilhamu ay. I nta me famu. Tawqifiyatu xo, Alla yimmande hadamaren baane tundi, Soninkan xanne kutu la ko. A da yogo tundi, Bambaran xanne kutu la ko. Yogo ni ti kundu ya. Woti la la la, Alla yimmande toxonu ku kiniyata, a da menu ku a wara wara daga na ma, i ga xannun kitana. Baba Adama, a tada, a tani tuyindi i toxonu. Fofo toxon ŋa ni kebe, miselle, fo be ga loxonta miselle, a da su toxon ko ŋira. فلما أنبأهم بأسمائهم. Ken be kita gidi, i xibari ti toxon fonun toxonun ŋa. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Kama inda ni meleka nun ke ma ka gara. Jinki Alla ni nga kamuro ɲe fo mugunto ŋitu. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Ŋo fontu kebe xaga bangandini, ado xaga ni kebe moxoni. Xaga ni kebe bangandi, i ke Alla ra, diga mugu be hukume sasa. Xaga ni kebe moxoni ni, awa xada ma tunda xa tumene. Xaga ti ante fota ya, fota gana kebe ga tuwa ko kitana ko to ku ya wa fa. Tuwaxu i de taga i doro hadamadi ramu, i ri na mexen ŋuruna, mexen kamana, mexen kawanten digamuni na kanpindi keni tuwaxu ɲa. وإذ, bire ɲa ni, قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. O ga ti malaikanu da xa sujudi Adama da, sujudi be i ga ni awa betiye, a toxon xadi doronde sujudi. Awa o sallalante sano ga mete kata Alkaba. Xawunta Alkaba batta de, doronta xo Alkaba dangani. Ko haqiqatan woni ɲaana Alla. Bon, Baba Adama xedi sigini na ɲa, ko Alkaba nan sujudi katte, Alla dangani, mais Baba Adama xa doronde ŋa yi. Ko Alkaba o ga salli kata, Alkaba doronde ŋa no, mais o ta o sujudi Alla. فسجدوا. I da sujudi yan panka, إلا إبليس, gantati Iblisa. أبى, a ken bara, واستكبر, dundurawo. وكان من الكافرين. A ken ɲi Alla ra kuton noxoni nanti a safanten ne gelli kafirin billani. Bara, Iblisa bara nan dunduraxu. وكان من الكافرين. A ken ɲi gelli Alla fora kutunten noxoni, a ɲi gelli kafiruni. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. O ti Adamu da Adamu. An da an kagume Hawa. Alla ma toxon ko yere. A ma toxon ko Qur'an o ke. Ni tana da Hawa ya. Ni tana Hawa ko tigi daga baka hayu fo ngadin to ɲayi. Yando an kagume ke xasawo aljanna noxondi. Kagume ke tagande Alla de ko na jire taga baka, ire yaxare taga baka yugo. Annabi xari de tayen ko tunkini. A ga ti uskunu sukuna. A na xora nanti i ra wo baka. Parce que yaxare ga na yete yugo. I na ti sukuna, ŋo ɲaana da de sukuna. Ay, ken yaxu ŋa no wari. Yaxu ŋa na ɲi ma kota nda baka. Naam, i ra kun a kore ke ɲa nanti, jaga, ewa, i ra wo baka. Mais arjanna lemu lo ya arjanna lemu ga ti uskunu aljanna, mais ken ga bada tina udkhulu. Udkhulu do uskunu de bana. Udkhulu ken ya lo kure kure khalidina. Uskunu ke ga Alla baka. Ke su ni kore nanti yo baka. وكلا منها رغدا. Xafin ni xana ɲige arjanna ke di yiruwe. Hayge an noxon yiruwan dawo. حيث شئتما, noxu su ga na xa saga. ولا تقربا هذه الشجرة, xa maxa tinto ke yitte. Xafin ni ke yitte kundu xa maxa tinto. Alifun do lamun ga ro keta, a ɲa yitte ya gere xere gere nanti ke yitte kundu. De no ga na ɲa fa ŋa sa fa, fa ɲi te ɲa gani. Kore ni na kati, titimbani ke bando ke ɲa xa. Gini fatiŋe tana ga no rawi gini ke ŋa, i kunne famu kunduwa, xa taw ni kita kunduwa. Yo xa, ki fatiŋe kundu xa maxa ki ya yiga. I kun ko famu nanti, ay, ki fatiŋe ke maro maxa ke yiga, xa wara o fani gana. Xa taw ke di kita kunduwa. O ke su ni, awa, tuwano ndiga mo ga ileniya. Kembere, awa, jaxa i gana, ay ga, i tugari ɲana manga, a fa ko ŋana. فتكونا من الظالمين. Xafin ni ga daga na ga ni du to ɲongundano. فأزلهما الشيطان. Shaytan ndi tiri shaytan ndi. Mana di deni ndi. Yani, a di wara zalalu ŋa, wa deni ŋa, a di wara futu ŋa. A ni ha bakka arjanna di. Fa akhrajahuma, a ri fille bagandi, mimma kana fi, ke me ga ɲa no, a ɲa sababu ya, wisiwase n kille, a ri bagandi. Ken bala haranta no ŋa, xa ken du toxo lato ɲa yi, Alla ga da sembe be ɲa ŋa ra ken kiya. Yo, xa nan to ko Iblisa Alla da sembe ɲa ŋa ra. A ra wo yigande laxe dagante ŋuɲini. Ma ra wo ga laxe dagante ŋuɲini, a ra nta ken da. Aywa, ken ga na dangi, Alla me sembe ɲa ŋa ra, a ra ga tonton ko ne ma do kuruxute do, wa to marfa wutu kati sere ya. Nanti ke ma tan la bati ke wara. Amma da fanga na ko ke nan karni yere, walla xa, jogan no pan karni ya, zanga na Alla batula, Alla me ken sembe ɲa ŋa ra. A ga sembe be ɲa ŋa ra ken ni ke, a na du to la to, a na wisi wasa, gidi men no gon. A du do la to ŋa, a wisi wasa katiya. Aywa, naam. Wa qulna habitu minha, wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Yo ti xa yan xa bakka arjanna, xa yogo ni yogo danŋa honne. Hadamarenmu duru, seytaane xarenmu duru, xa kun xa yinme do seytaanu xari xa yinme da xon. Wa lakum fil ardi mustaqarrun, awa xa ra ni ɲa ke, awa sebe sere. Birantonŋo kammu, furunŋo wuratu. Wa mata'un ila hin, a do daga me katu tileman. Dunan bire ke wuce Allah ti ken ɲa ra ti hin. Naam, wa mata'un ila hin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Baba Adama, a da kalimanu kita nan giri kama, a di xara, Allah na tubu la, xa ga me Hawa toxon ko yere. I na ti, a na ko na gelli yere kunu yaxare ken ti turun tenta. Kutuyen noxun ŋa, gelli gelli sisa Adama bana toxon ko yaxare suturu daba. Awa, yaxare ni kombodun bonya kinki suturen ta, gane bakana du taxi. An toxo suturen ŋa ta hari, awa, kutuyen noxu, noxu gana kefe, noxu gana mullin tusuri. Tubun xa noxun xa ya ne i kefu me ya noxu gana ken tusuri. A na bana. Ken balle, tubun noxu aya tana wono, aw ti qala rabbana, i filli ti wo kama, zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fataba alayhi, anna fasir kita Allah tubi maxa, baba Adama do ma Hawa, i da kalimanu raga Allah, mpagar kalimanu ku axara, i gidi xara Allah ko si tubu laga. I na ti yere kunu man xara ga me Iblisa tubu laga, parce que Iblisa Allah ku tenya kawarun ta kunya. Allah ku te, ku xa Allah ku tenya futu nya. Sere ga na te yantan kama sasa, o yi munu duru ko do mena ga nya futu ko ya ga te hakka to, ala te hakun dan. A ɲa me. Xanga ti e ka tan tigin tan kama ti katin dan ngariya. Haranga na tigin ka ngote na kama ti ka o ɲa me na, ɲa me na. Sere ka wurun ta ko lo golle. Fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ni tubura hinana. Qulna habitu minha jami'an. O ti xa yan xa bakka arjanna ke di xasu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Aywa, sartin bayde. Imma kande nari kata hay na ngirin no. A ga ni, aywa, ni ndiga mulo ke farun tina ko kata garo bata ko nyangal. Imma kenna nya. Kenna nya. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim. Ille gana, inke Allah kande yambatu. A kannen ta kun maxa de. Inta kanna wala hum yahzanun. Ina ga suno. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yemmu kumunu be kafira ko de garandi to ko Allah ayu. Kuma ko dubure dun ko no ko ani imbe dun ko no nga ila men donga no. Allah ga no kisi imbe no. Ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Awa, keni ni dawo ɲa kata kitabe ganko fono. Ahadul qadim nga kunu ma kitabe ganko fono. Al yahudu no. Ini ta wono Medina yi. Qaynuqa remu, Qurayza remu, Nadiru remu, Khaybar remu. Ini ta wono kuwadi. Wadil Qura ini ta wono kuwadi. Allah me dungena Bakara yan kan ni Makka. Parce que a ga ɲa ko Makka ga na xara. I na ti, i ko ke an ɲo soro fin ko ŋo se, ku dangana tanga yere. Da Allah de wara. Fa daga falle, Medina Bakara yan kan. A diga nan pay kati kuwa. Kude tuwa on ke, la dina fe i fabanu, ku xaru ti fabanu ma kabira an kabiri. Ku ga Makka tuna diga me su ku da nebi nenen kama, nebi kebe yimman bina me xara, ante xara nga tan saban dan ya gaso. Ana Qur'an ti to ɲana ma. A ti ya Israel mu, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, xa simiri ke Allah nema xaso be nu ngiri nema xa maxa, xa maxa futiro fo tana bate ke be dangi xa, xari ken ti magana Allah ku fa kama. Xa maxa futiro fo kurma ke bate. Wa Wa awfu bi ahdi, ufi bi ahdikum. Xa timmani ti layidu ŋa, na timmani ti xa layidu. Xa yi ni batu na ro xa ro arjanna. Wa iyaya farhabun, xa kenin kiya. Xa kenin kiya Allah bane, bane, bane. Kama kanu soro ŋa de. Jahannaba ni kiya maxa, arjanna ni kiya maxa. Wa aminu bima anzaltu, xa tonŋoni ti fo ŋa ŋere yanqandi. Keni ma Qur'an. Musaddiqa, tonŋondaana ga ni, lima fonda, ma'akum, a ga ra xa bati. Tawrata gere, Allah ma kutu gere, wala no kumbe, Qur'an xaru kunuya. Tawrata de ko nanti, jahannaba tanga melekanu, kebo an Qur'an de ɲa ko wa. Yemere, i de me tonŋondi. Yo xa, fo be gani ko salli moxonu, salli waxatunu, Allah mbaten kutu, wa li kullin ja'alna mansakana. Bana suri beti moxo ɲa. Hari gere Sheikhul Islam Tirmidhi ken a ti ken ke wonte kentu. I beti moxo wonte kentu. Xa bana su xoni ga suma ŋi maxa, salle ŋi maxa, idu ŋi maxa, zakka ŋi maxa. Yo xa deta yin kutu wodi bogo me wure no ɲa. Wala takunu awwala kafirin bi. Xa maxa ɲa sere fana ke daga kafira wono te. Xa fana nan tonŋo, xa tonŋondi sorono daga ra xa bati. Xa ga na xa saran xoro tanno, soron kutu mi saran xoro. Kembere kafira ko kele haranda ɲa ɲan kama sana xa tunte ɲan. Wala tashtaru bi ayati, xa maxa teremene tinki Allah ayu, kumunu xa gi xaranga Tawrata, Muhammadu maxa ngutongi ya, tunga kibe. Xa maxa teremene tiya sama nan xa jonkon po butinne. A gene duna. O ga na tonke ko, kembere o dawlan bonno ya, o ga na tonko sina a jaga Arabunu dawla ni ya maxa keta. Awa, kembere o ga ni kibe kitana soron maxa, o darajan xa maxa kende berne. Xa de tongun ko, duna nan dugu ta xa kana Allah harakata, xa xeerinde ke ɲa. Wa iyaya fattaquni, xa kanin ke Allah. Mbane. Wala talbisul haqqa bil batil, xa maxa garen ɲa doroke na yetu ni tongun kam. Ina de ko nati wala talbisul haqqa, xa maxa tongun daga na ɲaxami bil batil ti gare. Wa taktumul haqqa, a ga ɲaana sababu xa ga tele tongun ke moxoni. Wa antum ta'lamuna, xa ga yi me wutu. Wa aqimu salata, xa sallan digindi. Wa atu zakata, xa na zakkan kini. Warka'u ma'ar raki'in. Xa kurungure ke fino kurungure mana xa na salli. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Yala xa na soron ɲamirni bil birri ti Allah betiye ya. Manati bil birri fi sire. Wa tansawna anfusakum, xa kun wa mungunu xaymen. Ku soro wonu ni ɲaxatini al yahudanu ku, di ku be ɲa ken kiya, indi tirmina ton ko ngira na ta, Muhammadu na ke ton yande. Ki manu to de berni, manu to pratique ne. Aywa, naam. Kembe ke tanya ko dugo torunga safaran ko ni wotun tay me mesa. Wa antum tatluna al-kitab. Xa kun ni yani kitaben xaranga. Kitaben xaranga no ko jahannaba wa no. Kada wari, arjanna singa no, kada wari. Xa na ille sankunu xadi. Afala ta'qilun, xa nte haqile, xa nte haqile kitan. Wana na sanku, anne kawani kunda. Dani mega kewe to, gori dani me, fotu intenga. Haqile gollen bay. Anga me golle tigenga to, haqile mono tengan. Haqile tugu man tengan. Wasta'inu bis sabri was salati, xayire muri ti sabere no salle. Salle. Wa innaha la kabira. Sallen xoto xoto ɲani. Illa alal khashi'ina. Gantati awa Allan kannano ma. Sono gono ko kunati Allan kannano. Xoto ke wure meni ya duma kannano. Ya na angare duma kan Allah da bana kana ya to ya. Kemere safara ke sira yan. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Kunu ga dan kana ku nanti ku. Kalle falle nanti ku. Kuni kamanga mallam. Ewa, nanti kitabu ngo iduk. Wa annahum ilayhi raji'un. Nanti i kunni sagano kati Allah. Angana annahum ke, demire kenya ismu annasu, anna raji'una kenya khabarunga. Inna marfu yani bil wawi. Niyabatan an dammi li annahu jam'u muzakkar salim, nun ken iwadu an tanwin fil ism mufrad. Ay le xille gari. Aya 47. Ya bani Israila uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. A ti da ŋa ti ya Israila remu. Israila, a wuren manne Abdullahi, Allah kome, jifunun kanne. A gari, ke be gene Israilu, ken ni Yaquba inne ya. A ti Yaquba remu. A timme dun ke Alla neema, ŋiri neema kebe, neema xa kamma. Annabi ɲimmu ke faru i boga xari. Kitabu ɲa xa kata xari. A timme do ke neema kundu. Xana katuna Alla batu. Xana wata Alla kuta. Wa anni faddaltukum ala al-alamin. Xana timme xa nan din ke Alla na xa foto to ko manun tuya. Duna hadamar mun tusu ila xa futiya. Gelanga madu ke pesere, o na yille falle, o na ti, awa xa waxatin joro, o da xa fasu xa waxatin joro. Xa tafsir na me wo me dunga ke ya, Qurtubi nu me dunga ke ŋa. Fatangun taxu ke be a ga da ko a diya fasa suya. Xa lakin i ga baralla da Alla di wara falle xadi. Ganni, ganni, gana tirana al Yahuda, jakini sebe toxo fay ke. Xa ko dambe no ko lenki ke tini be da al Yahuda. Aw ko ke tini be da jahannaba lemme. Wattaqu yawman, xa kanu kota, la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Kota ke ga na ri, alkiyaman kota ya ni. Yonkin teranta tugande ɲaana bakka yonkin ta maxa fofo. Yani, i ra nta me demana. Yo, baxan xali n ko tangono de, baxan xali jono de. Ken ga ni ma, annabi xanjondu ku, xibarun xanjondu, aywa, melekanun xanjonde, aywa, bisimilla, ado, aywa, suhadawunu do ulamawunu ku su xanjondini, do ken ŋo nafandini. Ko i na ken baxan xali bakke. Kanan toxo n kati fulana fa nuguna ŋuru kati anin dema. La, la, la. Men ɲa kati fulana fa nuguna ŋuru kati anin dema. La. La tajzi nafsun an nafsin shay'a. Har sarano, sarano yere mulante me nafana ken noxu. O ga na xanjonde ke baxan xali bakke. Wala yuqbalu minha shafa'atun. Aywa, a kota ŋa na ri. Golli buru ɲaŋana, kafirin billahi, xanjonde nte ragane a maxa. La yuqbalu minha shafa'atun. Wala yu'khadhu minha adlun. Nte ragane na maxa, maxa warare. Maxa wasare. A do maxa wasare ga na ri nte ragana. I be na ti nanti yire mundo ni botenga, i na boro ni botenga la. Wala hum, i ku ma ɲa, yunsaruna, i gi i fabani. I gi dema. Wa idh, bire ɲa ni, najjaynakum min ali Firawna. O ga da xa kisindi gelli Firawna dunkono. Bayro Firawna yimme. Parce que xarabin ka tuni Firawna yimme kiten. Naam. Yasumunakum su'al azabi. I ga ni xaragana na xa killi findi, yanga xaten bobure. I ga na xa killi findi, yanga xaten bobure. A fay ke ɲa fasar nanda. Yuzabbihuna abna'akum. I ga na xara ɲugun kursini. Wa yastahyuna nisa'akum. I ga xara ɲaxarun birani. Naam. Firawna a ri na li funti wa Misra. Yusufu dangi falle. Naam. Yusufu, Yaquba renmu nga ɲi no kata, bari Yusufu a ɲi no. Tarixun kara, Yusufu a ɲi no. Ya, Yusufu keta, a ri fera ɲa ga bo kaso ŋa, a ri sarono kuriti, a ga na kusuri. Yaquba renmu, Yusufu manto leɲugu 12 yi, ko taxuno. Bo, Misira ke ɲi ɲen ke ɲi me ke ɲa xoyi ku ɲa xalle gende. Gila hari xalle ge fetara, i xoni, awa, ha, i xoni tongo siri. Yo, Firawna ri funti ke ya noxo ŋa, ken koro tinde maxa. Kira be gemme ha, kuni mukunu ye, xa ga ɲa no maxa ko jati no. A gen xa ni tunka ni burenge. Ken hukumu noxo ɲa ni keta, to gara ya gi yanga katana. Ni garna ko ŋara. Yanga kate ken golle ŋa. Ni garna ko nanti, aywa, lemme worni, lemme worni funti noxo. A mere ŋo bono ken kitendi. Wonati aya kuya, aya kuya nanti de yimbe ŋo ra giri Baitul Maqdis a giri. Na kibiti gan ko ngui na Israel nu ŋa nan dangi ani gori. Idan ka tono kuta fasarada. Iti lemene wa faisal no ŋa de. Awa amma mo to a mere bono ken kite. Est-ce que na gane yona iram no ko. Ken kurtindi a diga nan bay. Ya leɲugu ku kurtini. Ya har su ga na noxo ŋutu qabila tungo da mbate. Ya di, ya di kuna tasam. Ya wala mbate logo leɲe ŋa mara tini kangani kenga nda sare leɲugu ga na kurtini. Wa yastahyuna nisa'ahum, nisa'akum, xare ya ruku yo kumbira nini. Nisa'u fati wo botigi lemme, ini sare bate be ɲani ken bate nisa'u. Yo Qur'an ti da tin nisa'u. Ayo, o ku ante lo Qur'an bate, ma ke lo ku bate. Balaga gumulli de, balaga kote la kamay ti, itibaru ma yakunu. Ti ya tarege ma ay garni ɲa yaxaru. Ay ga tare bate ke be keta, be benu ɲani, inte tene da yaxaru ke, inte tene nisa'u. Ina tara ga bintu, afala, ina ti fatatu, to kono ku sege, sege, sege na telle. Mi ga tara ga nanti nisa'u. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Aw gani ken ŋa balawu na ngiri xa kama. I na ti jarabinde na ngiri xa kama ko a deregen. وإذ, bire ɲa ni. Xa na simme xadi, manne, Alla neema tana ga farna ko, ken ŋa ni, فرقنا بكم البحر, o ga da fanŋe bogo ti xayi. Qur'ana ya gona ti, فكان كل فرق كالطود العظيم. Fanŋe na bogo ti xa kun ŋa. Xa do Musa ga dome. Xa do xa yo kunun tu kisi, har dabano daga xa maxa. Fo ma to, har misalle. فأنجيناكم, o na xa kisini, وأغرقنا آل فرعون. O da Firawuna di dunkonu ɲolandi Kulzumu fanŋe ke noxon di. وأنتم تنظرون. Xa kun nu ga siki, xa ya nga xa kono nga, ya nga xatendi. Xa yi mo siki, xa yi fayi. I ga ya nga xate ke noxon di. وإذ, bire ɲa ni xadi, ke xa ni, awa, masala tana. Na ko xara, xana njimme de. A faga kungini sere ɲa sina kan kama, a me xara, ante xara ɲa tu, a me safa na safa na tu, ante jate tu. A ga ni Muhammadu bin Abdullah, ummi. Awa xa kutana nan de. Ha. وواعدنا موسى 40 ليلة. O ga da Musa ɲina, 40 wuro. Ke 40 wurun xibaare kundu. Lalima xoron ga na jofe, ya ga ɲinun bakka. Parce que yero do 40 wurun pingari. Biri saragan konti Musa nanti, Alla ga no ga na kiti, so ndara mulla, o na lo haramaren kite ke dare. Woro Alla me kite ɲa yi. Xanu Rabbi, Alla na, Alla me luwa. Ya ti basi ba ke kisi, Musa daga mi xatu. Ko Alla ga ɲa mere. Dari mo ku ya ga ɲi ga baka fo an tuwa. O ku jamaanu ga do coloniser ga mu, o ga ni wa mulla, no indépendant no ŋutu. O to na kiti kitabo. Ay biro no ɲa fa ma kene. O mariage o wurnu kati ay. Ko ma ga. Sirla na xibaaro wurnu kati ni kitabo ko ko ma ga ni. Xa, a me bono, i di lekolin kanun, i lekolin kanun baga ɲa, misidun, baga ɲa xaran kanun ŋa. Ɲa dinan kan kan, parce que i be lekolin xaran ŋa su. Alla wa kitabun xaran ŋa lenki, anna salama xon. Aywa, naam. 40 ليلة, 40 wuro, nanti ke ŋa na ɲa, kiye ŋa na sumi wuro ŋa na salli, i na kitaben kinayi, luwa ŋa no. ثم اتخذتم العجل من بعده. Ken palle xadi wura lemmen digi Musa falle. Yo ken diga me ono Alla ga na no, inshallah, suratu Taha, de kay no kini no. Ke be ɲa sababu ya na wura lemme ke deberi. Awa, ado tafasiru nun kutu, a warni suratu Taha, inshallah. وأنتم ظالمون, xa kun ŋa, xa kun bayre, du toɲo, nde golle ɲa ŋa no na xay. ثم, ken palle, عفونا عنكم, o yan baka ma. من بعد ذلك, ken palle, لعلكم تشكرون, Alla wa xa kufana. Ke yampen kullu, ame fillonte Qur'an noxo. Yampen be ga ni ke yampa misalen de ko na nanti. An ke golli bure be an gere ɲa fankamanu ngiri dan bate, i dan laga. Xayti, an nan xawarno koso, xaw yampa koso le, xa ki golli fulane kullu ke wan kamma. An na wujuru na xati tufa kat. A ke yampa ina do ke ɲa bate. A ga na yi yampa ina ɲa. An ga na fasir na kusa famu yampe. E kati kana wutu nanti, kubunu gudu wala lamma mot foy ni kariya. Wala ke ɲa fa ɲa tufa kate ke ya. Ɲampa kama jahannaba loyen ke ɲampa ke ŋa. A fa do ke ɲa xa, yanga kate ke nji. Na ka kere baka ɲa i kama ke, i ma ɲampa ke ŋa. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك. A falle o yampa xa maxa, golli bure ke dangi yampa le, لعلكم تشكرون. An da na raga kundu, a sire fatina da Alla yampa, Alla yampa, ma yampa de. Ngere kanna moxo kebe kundu yani. Fankamanu nge giri do sere bate, o to yampa kaso le, xanna wujunu na xati tufa katu. I ga xalle kene ke, jahannaba lo yampa ke ŋa xa, lakin, i waxa xanun kutun baka ɲa kam. A worna di yanu ko tas. وإذ, bire ɲa ni, آتينا موسى الكتاب والفرقان. O ga da kitaben kini Musa, a ga ni Tawrata. والفرقان, a do fotan banje, i na ti kena, atfu tafsiri. Kitabu filli feti de. Kitabu ke feti kitabe Furqan, o ga ni kitabe fillo fe. Mais fotan banje ɲa ni, ko a ga ti fare Muhammadu dan nanti, ثم إن علينا بيانه. I na Qur'an kina xa falle, i na yelle bayanun xa dura litini fonne, fonne, fonne. Awa, sere tana su na kiɲa noxon ŋa, sere tana su na kiɲa noxon ŋa, Qur'an ke xaranŋa. An ga kamma, a ri ni a tolini fonne, fonne, fonne. Sine su ma ta su ma gede, alhamdulillah, fonne ke su ma Qur'an su axo. A tolini fonne. Alla ga da kitabu ɲa xa ni kati ke faru ku menu, kitabu ku menu sa menu ma gante su xa Alla na tu axo litini fonne, fonne, a na fatan pangira. لعلكم تهتدون, لعل xaw kanjani. وإذ, bire ɲa ni, قال موسى لقومه, Musa ga di soron ko fume ya ti danga ti, ya qawmi, yan soro, innakum zalamtum anfusakum. A kun bay mene. Kada xa yonkinun toɲa, mana xari du toɲa ndo golle tengeni katiya. Ma, bi ittikhadhikum al-ijla, ti xa tigindenga wura lemme. Fatubu ila barikum, xa daga du sagani kati xa tagandana. Faqtulu anfusakum. Safare be ga yi a fay. Kana xa du kari. Sere be i ga da wura lemme muta i me lo kompana ka fa lingo meno arabo. Awa, komi tarixu lati lati ɲa, an ŋo ke digame walla safan fonu noxo. Ko an ga ɲi noxo xari ga tini, a, ki me ɲa kundu ŋa, ki ya kubenu, gere wura lemme batu, Alla de minir ma ɲa kan nan di mara munni kari. Minir ma ke na kulo na maxa mara me ke tu, awa, an na maxa tu, xa ya la kuna maxa gamu, hinne ŋa Alla gana. Yo, i da kafanu kiniya, ewa, i da finkullo kubanu maxa, i da minir lo, i da kubanu na tini i kari, i da kari. I ga da kari, i kun ga na li tu wulaga, ku benu xa kari ni, Alla yam ti xa maxa. Ken pare xa ga mari kari ko, i sun tele jahannaba. Yo, kubanu ya ko seydum puru, kun daga, i da arjanna kita kari na ku, i kafa gumu ko Alla yam ti xa maxa. Dhalikum khairun lakum inda barikum. Ken bay mene ani khairi xala xata gana na noxu. Amma mu ga ti fataba alaykum. Ala xa tubu laga. Maga maga de bera ma ya xa tubu laga na. Innahu huwa tawwab, Alla ni tubu laga na, rahimu, ani hinana. Naam. Wa idh, biran ɲa ni, qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Hajati Musa da, he Musa, he Musa, kuntu tongo nan da mona Alla yimme wari jahratan bange. Ha, Musa do tanɲeren toro be nu ga daga Turu Sina gidan kamma, i ga daga tubu saga ni kata Alla kun toro a faga ni ke sebe ko. Ya ke digame ko ngom no kume tano, fa akhadhatkum as-sa'iqa. Ewa, faranta ti xannen da xaraga. Alla da malaika na ɲamere a xariya. Al xariya kun yonki numbo. Wa antum xakum tanzuruna, xaymenu ga me, wala parce que jaga, i xanu, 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 ay. Sewo ti ga ya ko ke xanu de, a ga xanu. Ka, karama ga xanu. Bana mo ti ga xanu, ken ga xanu xati. I su xanu, i ye me wari. Sabu gille ngana hari ni na saxe nan ta, o ni karaw giri. Ken bare su an kara ta bane giri, be saxe. Ka i ga me fa ni, a, ka di fa, a ke woti ni wuru ka dina nge me ta ma kan da ga i me xanu. A fa la la di giri, i saxe nan ti o kalle ɲa ko. Xa yan po ma do giri. Thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum. Ken palle, o da xa girindi, xa kara palle, la'allakum tashkurun. Da Alla xa Alla ku fana. Parce que xa yan to ken kalle. Ken ɲa butten noxo ɲa ri, karama yar jana kita. Mais xa giri palle kita. Ken ɲa, wa, Alla ɲaxalinda dungen noxo ɲa. Xa gana Alla batu, xa wara janna kita. Xa na Alla kufa. Wa dhallalna alaykum al-ghamama. O le tebullen banderi xa kamma. Sanku to ken noxondi. Wa anzalna alaykum al-manna wa salwa. O yan xanni kata xay. Fo be toxo ngeni mannu. O ga misali ne, wa, o duna xalle ke, o ga misali ti yage. Wa salwa, na salwa ɲa xanni kata xay. Nan arjanna xalle, o ga misali duna xalle ti kennen soronde. Ma ɲaɲante, ma binde. I ga waxati su gara ke, i ga sanku to ke yayi, awa, ken, yagen nari, kennen nari, na yage. Sara no gonu ti, an gana mulana, mannu ke mini, ma gana salwa ke, an gana ngani la kama, an ga ti ke ba ɲana kenya. An ga ta ɲa cebu ɲa, walla ɲa ma fe ɲa, ɲana kenya. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. O ti xadanga, xay ga gelli fompo linge, mana halale, o ga da xawar garay. Wa ma zalamuna. Wa ma zalam, ma ken na funyai, zalamu, fi'lu madi ɲani, mabna ala dhammi, lisali bi waw li jama'ati, waw ken fa'ilu nga, kinna kundu, Alla de mere ɲani, a ga da du xoro nda noxondi, maf'ulu bihi. Wona ta fere kono ti, i mo ku toɲa. La, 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 i mo ku Alla toɲa. Rasulan de Alla toro. Sere ni ma toro. Amma mu. Walakin kanu anfusahum yazlimun. Yo, xa me sono kuma ni i ga i mino a toɲa. Wa idh, bire ɲa ni, qulna udkhulu hadhihi al-qaryata. O ga ti danga, xaro ke debe kunu. Yanna hakilen doxoyi. Ewa, ke debe loyen ke sangar ni sora tana. Sora be Alla ga dari ni, a ga Musa ɲaberno, nati Musa na soro 12 sugandi. Inde ga contolondi, ewa, debe go, ina kada Ayla. Wala ka Baitul Maqdis bi ikhtisar. Naam, kene kan toray. Mayda. Naam, Musa de 12 sugandi, tinda gano. Yo, ken ga keta, murtinda ko ŋa ɲa. Yero de, murunta wa Alla ga butiya, a di yangan xata. Tanna xata sine ga goni goni ni, sango to kan noxondi. Wa falle, Alla sasa, i ke Alla yime tunkaxu, i da jabarunu ku xata bakano, sasa xanaro. Do xaron tongu xana su yiren panga i ke Alla. Aro duwawun. ادخلوا هذه القرية فكلوا منها. Xana ɲige debe ke, من حيث شئتم, na kutu ga da xata ga da yurwan, yurwe noxodi. وادخلوا الباب سجدا. Xaron do folla ke xana ndo alhala do xa sujuda no gana hay. وقولوا حطة, xana ti, xaron do xana ti حطة, Alla nga no junubunu ɲerandi. Ko yi tangi dere ɲerandi. نغفر لكم خطاياكم. Ken ga na ɲa su, o na xa yango burungoni kafir xada. وسنزيد المحسنين. Ken ko ta gana dangi keta. Sere be gana continue golli siriɲa ŋa dagana, dagana, dagana. O na kaman jiri baraje ŋa dagana, dagana. Jaga, i maxa ɲa kunu ŋa koy. Ma bana, bana mo. Il faut que be, Allahu akbar. فبدل الذين ظلموا قولا. Yemmun poraxo no kubunu go jalima. Jalima ko ntaga inga kubunu tege dorenga. Aji faran no. Jalima, i faraxo ni قولا, c'est vrai. غير الذي. Fonta na gene قيل لهم, gene ko ŋera. I toxotini a nanti, aywa, حبة في شعرة. Ko a gari Bukhari do Muslim. Aywa, i maxa ɲa sujuda no xari, i toxo, i ga tirinsitini, i sallan kambo ko a kamma, i ga soni, i ga soni dawoni, Alla ɲamare tiya. I gari ken ɲa bane, Alla di maɲa, Alla di tugatima, فأنزلنا على الذين ظلموا, o yanqandi yemmun kamma kunu ga jalima ko رجزا, yangan xate من السماء, na ngiri kammu. An na ni saranu wono wonanti, Alla da 70000 sira kare bakiya sambane. Alo wati bure yan xani, alo banga tege ne ke gatna daga tawunu. Ke ɲa xani katiya. Ke tawunu nga tege raga fo wara ga kemma ki ki ya fa la gari. So gare. بما كانوا يفسقون. Nati bawo kira ti sababiya. Wati ke tan na sabo ɲama, i ni fasira mun.